Mbona pvanu itrende complément, hamba إياك, iyo nde complément. She verbe ne sujet nde ndri, نعبد إياك ونستعين إياك. Eza barindi ni yaka utrendeza ze complément. Nyangu, ewe za barindi nutrende ule shereo no shahula ngisho. Eka utrendeza shereo apvo kutsina ndzaya. Apvo ngawe na hudu. Tsi nde heli iyo. Idha Mnyezi Mngu haka utrendeze complément, hapvo yandzo ritsabudwe ka tsi ndaye. Haka handza rimwabudu aye she, yo nde mana yaka hamba إياك, ndawe bahi, yo nde fasiri. Bahi, bo Mnyezi Mngu naabudu, ndo rihwabudu kapvatsi wasaya. وإياك, no haho bahi bo Mngu نستعين, ndo ritsahao msaada. Iyo nde mana haka udja pvanu apvaha tsena yambe hindri, وله, zo zahahe waye she, Mnyezi Mngu, من في السماوات, hena shiumbe shendza akili, shilo harumwa ze mbingu, والأرض, nena shiumbe shendza akili, shilo harumwa she pvandre sha ntsi. Eza barindi ne zitsona akili zatsuvumbulwa. Ono ezendza akili ye nde mwinyi ngodjo, ezimilikiwao no wendza akili. Tayib. Eka hamba mi mrumwa haho, yapvo le konde langu lando. Randzi mi nde mrumwa haho, apvo ndami ne le kono nde. Si warumwa haho, tsi nde heli yo kwezi. Idha Mnyezi Mngu hambe heli inu, وله من في السماوات والأرض, na ne zindru adjizo zahahe, sha izo zo ukamiliki yahawo, wandru wawo. Idhan, hena shilo harumwa ze mbingu, na nena shilo harumwa ezi pvandre za ntsi milki yahe Mnyezi Mngu. ومن عنده. Nano walo karibu naye na nde malaika, ewo kwadjandja hula. Harumwa walo mbinguni, kwadjandjia. Wandjia hao, sha yo ukiri. Hauonese sheo shahe malaika, Mnyezi Mngu hakarudi tsena hadja wavumbuwe djapvo Mnyezi Mngu yahamba, harumwa aya amba uka hindri, يوم يقوم الروح والملائكة، والروح هو جبريل. Ewo tsi nde malaika. Sha hatrenda mvumba randzi yeye, ngena ndrongoo makhsusu, na ndo ukaya nde yaka udo rumiwe mitrume. Yo dhwamana ndziro, yo nde mana hatrende ya mvumbuwa. ومن عنده, wadjau e malaika yalo karibu naye Mnyezi Mngu, milki yahahe, wandru wawo walo mbinguni, walo pvo pvandre dju mwa ntsi, e malaika wontsi pia, لا يستكبرون عن عبادته. Wo kwaono udjewiri, wo kwafanya kibri yo ka watsi mwabudu. لا يستكبرون عن, sha kadjamba في. Uka nge hamba في djo kana fasiri nyindrwadjine, sha hamba لا يستكبرون عن عبادته. Wo kwafanya kibri yo ka watsi mwabudu Mnyezi Mngu, ولا يستحسرون, wala wo kwalemewa humwabudu Mnyezi Mngu. Ye ibada wafanya wendji, يسبحون الليل والنهار. Ngwadjumwa utasbihi e masihu, nane mitsana, eka hamba tasbihi, apvo e swala iyo tasbihi. Yapvo, etsumu inu tsi nde kina za ibada za uabudu Mnyezi Mngu, apvo ngendjiyao. Ehedji ngendjiyao, hoka zontsi zo kazidjiri bali imma mtsana au masihu. إذن لا يفترون, eziumbe za Mnyezi Mngu zo kazilemewa huabudu Mnyezi Mngu. Nane yalemewa habudu Mnyezi Mngu? Ngena usiku ngudjo djitsa. Hena utsu mwabudu Mnyezi Mngu, ngudjo djitsa, eka leo ndadjile ngwabudu Mnyezi Mngu. Eka mbebwa ngeyabudu Mnyezi Mngu. Eka mbuzi ngeyabudu Mnyezi Mngu. Sha ye mwinyi mbuzi katsukiri yabudu Mnyezi Mngu. Mwanadamu yani, katsuabudu Mnyezi Mngu, huka ngasina wo na ndo wendji, Kwatsukiri wamwabudu Mnyezi Mngu, e ngamfikiro kwana ukana madjitso. Eka si rakiri rimwabuduo Mnyezi Mngu, ngaridjo ukana madjitso apvo ratsufanya indji ya ibada. Mana ngaridjo ukana madjitso apvo ratsufanya indji, e wara wafanya indji ana si karina uwani nde ntsu ya kiyama. Ngaridjoka uwanidi hiho, wadjoka ukaya ritsodjo shinda rende, apvo ngaridjoka uwanidi, apvo ngapvo ngaridjoka na madjitso. Sha ye madjitso ya ulona mbapvi kana uka sawa na ye madjitso yahe utsina hata. Kwezi, ngaridjuwao ukaya ngasina mabeya mararu, entsu ya kiyama. Beya lidjo henda mbepvoni, Mnyezi Mngu ngudjo udjaaliya eke nde kinasi. Na le beya la pvili wambao Mnyezi Mngu ritsike sina, wona ndo wadjo henda mroni. Ngapvo djindrwadji litsodjo henda mbepvoni raha, litsodjo henda mroni raha. Kalina henda mroni kabisa. Sha kalina henda mbepvoni apvaha. Ewa wo wahambwa ndawa ashabul al-a'raf. Wao ngwadjoka urepeshewa. Après, eka ntsoka apvo tsi haba. Ha? Eka mndru atsoka yapvo, Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Ngamwishawo izo mwahamba pvasa apvo namvumbuwa, mwahamba radhiyallahu anhu. Yapvo si ngariwombao dua sha izo nde zadjiri, Mnyezi Mngu nge radhi naye, basi Sayyidina Umar hamba hindri, hamba ukaya, لو أن قدمي في الجنة وقدمي الثاني خارج الجنة لما آمنت أني داخل في الجنة. Engele karoyo lahangu ledzima lisangilo mbepvoni, sha ledzima raha kalidjandjiya ndjadjo amini ukaya apvo ze ndrongoo zisa mwendo. Ono Umar ngodjo mimi. Mi ndawa hosoni mwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Apvo nge narike wahara, sha isa iyo tsena, narike na tama. Aritsoka wahara bahi ba, Mnyezi Mngu harambiyo ka أنا عند ظن عبدي بي, mi udjirantse heli mdrumwa hangu yamdhaniyao, ena rimdhaniye Mnyezi Mngu ze ndjema. Sha ze ndjema izo rimdhaniyao, narudo hamba randzi wala dhalina, ngeridje ridjusize. Amina. Sha amina ra wala dhalina yedjadja, eyo ngedjo ufayi. Kena ufaya ndo ule paza nyumuri kwezi, naridje hunu ndo ukaya pvapvo. Apvaha Mnyezi Mngu ngwambo: أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. أم. E am iyo harfu iwonesao hama idrab. Uka ifasiri yahayo, بل اتخذوا آلهة. Ngapvo wanadamu ikao wadjilekeziza, هذا معنى الاتخاذ. Al-ittikhadh, ho ndo mndru urenga ndrongoo yazifanye ye mwinyi heli yeye yandzao. Nrenge mnabwe, وأتخذه إلها, nimfanye ukaye nde Mnyezi Mngu wahangu. Pvala baada Sayyidina Rasulillahi alayhi salatu wassalam yadja yafanya ye fathu Makka, habuwa Makka wandru waka Makka wasilimu, haka uredjeyi Madina. Yapvo yenda tondziani, Sayyidina Rasulillahi harumu Sayyidina Khalid ibn al-Walid, hamwambiyo ukaya, redjeyi oharumwa el-Kaaba, ba pvala pvo rasiha oharumwa el-Kaaba ridjomowe masinamu wa Mnyezi Mngu wakaya, sha pvabaki yatsudjomolwa. Redjeyi oharumwa el-Kaaba nde wayadjomowe. Sayyidina Khalid haredjeyi oharumwa el-Kaaba, henda ondru pvala kweli ngapvo masinamu hayadjomowa, haredjeyi. Mtrume hamwambiyo ukaya ngapvo labaki, kudjalidjomowa. Redjeyi. Bahi yapvo yaredjeyi hende hahundru mdrumshe uliyo harumwa el-Kaaba, ze nyile zihuwata iyo nde nguo yapvaya. Ula nde yadorongowa uwandru we hadala ukaba lo wa Mnyezi Mngu ala ngwarongowao. Haka uharumwa ye Alkaaba. Basi apvo yampvwashe hitswa, yaredjeyi, hata Mtrume yadjo mwona yandise ufumba riye yamwambiyo kaya Khalid, الآن. Ndapvasa ndapvo wamuwa. Empresha bwela rongowa. Sha pvala pvaka code secret yahe mzade uwo, wadorongowa pvao walawe kiruka pvala wa Mwenyezi Mungu wahawo. Epvanu Mwenyezi Mungu wanyu 310 otsorongowa saa ndzima. Lugha ndzima. La hawla wala. Ika mndru nge kafiri, mndru tsoka tswi. أم اتخذوا آلهة من الأرض. Ewo wa Maka, wadjilekeziza Mwenyezi Mungu harumwa she pvandre sha ntsi, هم ينشرون, ngwambo ngwadjo ushinda wahuyisho wadjo hufa. Ngwambao kaya اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى وكذا, wawabuduo kwadjaka uwabudu kaya ngwadjo ushinda wao watrembe mbepvoni wao. Isi nde mana waka uwabudu. Hata baishe idja wakati tsena warudi wambo ka ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Pvanu karitsu abudu wanu ila wadje wake mwaye ya uritsengeleza uhe Mnyezi Mungu e wa kweli. لو كان فيهما آلهة إلا الله. Narudunge ndro ye aya yinu. لو كان فيهما, enge pvendo kaya oharumwa wo ulemwengu wa pvo dju no ulemwengu wa pvontsi, enge pvendo kaya آلهة, Mwenyezi Mungu waabudulwa, إلا الله, eka tsi Mnyezi Mungu mdzima na ndo iri mwabuduo, nge pvendo ka wandru wadjina eka tsi ndaye, لفسدتا, ze nyilemwengu izo zo mbili zidjo kazi zitafwadiha. Wanazioni wa tafsiri ngwambo hindri, oharumwa ye aya yinu ngapvo دليل على التمانع. Ngapvo dalili ya uoneso kaya kinyume mbili kazidjo tsanganyiha. Indjo djo uka watru rumrisi. Idjo kiri kwezi? Idjo kiri nike mle mfupvi? Idjo kiri nike mdjizi mdjinga? Kena ukiri, imma nike mdjizi au nikaye mdjinga. Sha ho tsanganya zo mbili saa ndzima, mle mfupvi. Izo ndazi? Haizo, enge pvendo ka Mwenyezi Mungu waili. Emdzima ngwandzo tsa zinu. Ewa pvili pvahe ngwandzo kinyume ya zila ola yandzao. Izo woyi yandzao zifanyiha. Izo woyi yandzao kazidjakiri. Yapvo kapvatsi yesa ya rejeté wa uharumwa wo waili uka ngapvo mdzima wa ndrabo. Yapvo wa kweli ndamwe. Ndola zakiri izo yeye yakahandza, yeye mradji wo ushi. Okapvo kapvana Mungu yashindwa. Randza ashindwa, apvo ngapvo katsi. Tayib, haya. Idjo kiri eka waka waili. Randze ntsi hwedu na yaumbwa hata mpaka leo mdzima atsoka yende ujere. Ika mtsoneza rihundra ne maraisi. Kapvatsi wandru wandro mbi watru wo wasaya. Ngapvo hao, eri paro kana mdji. Apvaha, izo ndjo kahamba. Apvaha, hapvo midji lo mihu, ekiro rikana mazefu maili. Sha wo waileni mndru ngena zoni hao, tsi ndo mdji kamili, kena ukira ke mo mra wa dju no mra mbwani na pvo ngwawo waili. Idhan, yapvo nge yapvo randzi wo ulemwengu wontsi pia ngwendesiwao, na karidjaona udanganyifu, tsi bahi karitsona mashindano, idhan yapvo Mungu ngena haki yarambiye. Ngudjo nsamiha pvo nambe heli yo idjo kaka tsinadje. E haki. لو كان فيهما آلهة إلا الله. Enge oharumwa ze nyilemwengu zo mbili, pvendo ka Mwenyezi Mungu, eka tsi mdzima waye she, ndo ili mwabuduo, لفسدتا. Ze nyilemwengu izo zo mbili zidjoka zitafwadiha, zidjoka zidanganyiha. Haizo, فسبحان الله, hapvulihana na swifa mbongofu Mnyezi Mungu. Yapvo ze swifa mbongofu yambo hapvulihana nizo ndo ukaya pvake Mnyezi Mungu wasaya. Iyo swifa nyibungufu, hukaya kena wasaya. Tayib, رب العرش, Mnyezi Mungu ikao ye nde mlezi yaumba ye arshi. Na nde shehiri sha ezi sha Mnyezi Mungu, عما يصفون, hapvulihana na swifa mbungufu nizo makafiri wa Maka, nane makafiri walo hata mpaka leo wambao Isa ye Mnyezi Mungu, wambao Maryam ye Mnyezi Mungu. Idha Mnyezi Mungu wa kweli, ngwambo ka subhanallah, hapvulihana na swifa mbungufu, hukaya kena Mnyezi Mungu washindano naye, kapvatsi. La Isa yetsi Mungu. Ngapvo aya tsaila yaritulize roho, ntsiku ya kiyama Mnyezi Mungu ngudjo mwambia Mtrume Isa ukaya, أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ Bo Isa, ewe nde wambiyo wandru, waulekeze wewe na mdzadze haho ikenyi Mnyezi Mungu waili, haura ntsi mimi? Esa ina Isa ngudjo djibu kendi. قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. Ngunanipvwene shari, upvulihana na swifa mbungufu bo Mnyezi Mungu, ndjadjo subuti nambe ndrongo ntsona haki nizambe. Sha pvamwedja na izo, shiya uledjevu wa Mtrume Isa usoni mwa Mnyezi Mungu. إن كنت قلته. Enge tsi katsi zamba, فقد علمته, apvo eso zidjuwa ngono zisorende. تعلم ما في نفسي, we ngodjuwa zilo urohoni hangu, ولا أعلم ما في نفسك, sha mi ntsudjuwa zilo harumwa ye nafsi yaho bo Mnyezi Mungu. Sha pvamwedja na izo Sayyidina Isa kana irumbi shindji, hambe ndi, إن تعذبهم فإنهم عبادك. Almuradi kwezi bo Mnyezi Mungu, eka uono adhibu wanu wakahamba mi Mungu ndami na mdzadze hangu, wo ndo warumwa haho. وإن تغفر لهم, sha eka uono ka ngo wasamihi, فإنك أنت العزيز الحكيم. We nde utsushindwa ni ndrongo wo mwendza hikima, yapvo kadja mfwara Mnyezi Mungu awasamihi. Sha eka ledjwa litso mndru kasamihilwa. Eka rifanye makosa hata litso. Pvala Firauna harantsi hata ye madji mwasilo nkomeoni hambe ndi, آمنت بالذي آمنت به بنو إسرائيل. Pvahe Mnyezi Mungu amwambiya uka ndi, الآن, enda pvaha. Izo zipviri. Apvo nge, ntsirentsi hata tsidja wa mkongodjo, tsandze ke, apvaha ndapvo nandzo ndo swali. Ntsiswali apvaha, naniwone. Ilazimu eka mndru ngutubiyo, atubiye namba ntsaba. Yake namba aswiha utubiye uha Mnyezi Mungu, sha utsitsora ntsi hata ye maaswi yadjo usonya. Eka pvatsi maaswi nge mndru ndo andza yafanye, yadjo amba, ndami, ine nipvwene shari shahaho. Eude mendji, nga maaswi kawo yadjo dharau mndru. Woye, wadjo niwona. Uwo mze maaswi. أعوذ بالله. لا يسأل عما يفعل. Mnyezi Mungu Jalla Jalaluhu, eka uzisiwa izo yafanyao, yadjo muzisa ndo. وهو رب العالمين. Apvo nge yapvo, ye ufanya izo yandzao. Kapvatsi mndru djo paro djuwa yamuzise, ukaye pvanu ka ufanya heli inu za barindi. Ne maana atsodjo uzisiwa ndapvo yaka hena yafanya, haifanya bihikma. Hafanya he hikima yahahe, kadjaka utatone. Sha haka udjuwa izo yafanyao. Haizo ngurambiyo لا يسأل عما يفعل. Mnyezi Mungu yeka uzisiwa yeza barindi ni yafanya ndrongo, eheli yazifanya, وهم يسألون. Na pvo si wanadamu ngaridjo huzisiwa ntsihu ya kiyama. Eza habari ndri ni wafanya djau. Eza habari ndri ni warantsi djau. Ngaridjo huzisiwa sisi. أم اتخذوا من دونه آلهة. Suala ya saya. Nde ila uyo yufanihana, harumwa aya ya trende, apvaha ngu irudia tsena adjambe uka, أم اتخذوا من دونه آلهة. Sha hula ramba بل اتخذوا. Hakika hula wafanya Mwenyezi Mungu. Sha pvanu apvaha nguziso, أم اتخذوا من دونه آلهة. Esa pvuzi. Kur'ani ndziro. Narikera dhibe Kur'ani. Yo ndziro. Eka tsambe heli iyo hena mrenda shiyo na tsamba ngufasiri. Narikera dhi. Hawe hena mdru udjo kiarabu ya wangu djo ufasiri Kur'ani. Namnambia ndo ule pazeni mdru. أقسم لكم بالله العظيم. Ngamina ziyo mfukare, eka ndja zisoma ndja subuti ndjeba. Ziyo mfukare za tafsiri, ngono yo nde mana, apvo ndungo urenga uwana ndrongo na ndziho pvanu. Kapvatsi za hangu, mi nde indri. Ngotsona mdru, hala usoma ufanya sede, hadja ngufanya darasa ya Kur'ani. Ndanyi, usubuti uwo kwezi. Enye, ngasina wandru ikao hata apvo riweshiyao waisomesao, nge uwanike babu kwatsi makapablu ya uhisomesa. Hau nda mami she mi nde wishiyo. Enye, usubuti unu nguona mwiso. Izo kweli wo udjuwa urongoa kiarabu, no udjuwa ka hudjuwa urongoa, hayi, eni hali ndjoka mitswi hata nke Bushini maha mili nketsi shidji. Sha ndja vumbwa mdru, sha ene mdru natsodjudjuwa. Mi nge Docteur Said Burhani au Docteur Abdul Hakim, no wananyawo ma docteur, wadja wanambia uka pvanu hata wende kina uwaheze nkalizi she mdjo unona pvantsi. Ndadjo udja. Haya, narire Mungu, narire Mnyezi Mungu, ndo uka babo. Yo udjisa fundi uro Mungu, raha na fundi msubuti. أم اتخذوا من دونه آلهة. O makafiri ya Maka wadjilekeziza Mwenyezi Mungu wawabuduo, eka tsi nde Mwenyezi Mungu yawaumba ndawo no Mwenyezi Mungu wahawo. Wakahabudu bwe, le bwe ilo yaumba Mwenyezi Mungu. Wakahabudu mri, ngapvo wabudu mbe, ngapvo wabudu mro wa madji, ngamzidjuwao. Tayib, hata ngapvo wabudu mabuhu. Hata ngapvo koko no hali. Wallahi hindri ngapvo wandru wabudu mabuhu. Mabuhu yala ndingo uridi laze nkaba. Abadatul fi'ran, yo nde heli parwa we dini iyo. Wabudu mabuhu. Halafu ibada ufanya wenda walala pvaye mabuhu hadja wakantsi pvo dju ya ndo hende. Izo kweli, wallahi al-adhim, yo ibada iliyo hindri, ndo uka babo. Tayib, idhan baada yapvo Mwenyezi Mungu hamba uka, enyi mwarenge mabuhu mwayafanya Mwenyezi Mungu. Enyi mwarenga ze mbe mwazifanya Mwenyezi Mungu. Enyi mwarenga ze, za saya. Izo kazivumbulwa. Ngapvo wabudu wazi, kasaman billah, ngapvo wabudu wazi. Sha ufanya ibada iyo mwaha nkado ndzima, wo uyela wazi wontsi piya harumwa mro uparwao Nahrul Gang. Yo ibada, idha Mwenyezi Mungu hamba, enyi mwafanya Mwenyezi Mungu wawo. Qul, wambiye bo mtrume ukaya, hatu burhanakum, namdje ne dalili yoka kweli Mwenyezi Mungu wawo wa kweli. Idalili mlo nayo ende nyi mwabudu ye mbe, uka Mwenyezi Mungu, mbe ye Mungu. Idalili ndri, enyi mwabudu ye mabuhu, idalili ndri ni uka buhu ye Mwenyezi Mungu. Tsi bahi, enga mdjo habudu ndali nde leshe au nde le dume. Harumwa le puu. Wazingamanyiha. Ede le kuu au de le titi. La ilaha illa Allah. Baada yapvo Mngu ngwambo, هذا ذكر من معي. Inde Kur'ani nasisiwayo. Nasisiwayo. Mwenyezi Mungu nde umwambia Mtrume Muhammad uka, wambie uka Kur'ani yinu, naerewayo, kayedjaonesa uka ngapvo Mwenyezi Mungu, eka tsi mdzima. وذكر من قبلي, na ne ziyo zairewe mitrume wanama wanitrendeya, e Taurat, e Injil, e Zabur, kapvatsi yaonesa ukaya ngapvo Mwenyezi Mungu wendji. Idhani yapvo eziyo za Mwenyezi Mungu zontsi pia, ziharaya uka kapvatsi Mwenyezi Mungu illa Allah. بل أكثرهم لا يعلمون الحق. Sha, owendji waho wanadamu kwatsudjuwa ze kweli, ukaya Mwenyezi Mungu kana uparo djuwa uka waili fatuze wendji, فهم معرضون. Nena mndru tsina djuwao, eka hasagiri ye uvuliwa. Apvo nge pvanu ngwatsungo usagiri uka ngapvo Mwenyezi Mungu wendji, sha ze kweli kapvatsi Mwenyezi Mungu wendji. وما أرسلنا من قبلك من رسول. Karidjaparo pveha kabla yahaho bo Mtrume Muhammad. Karidjaparo pveha mtrume itsokao yontsi, ngono hamba من ليفيد التبعيض، ورسول ngiyo ismu nakira. Apvo karidjaparo pveha mtrume wontsi kabla yaho bo Mtrume Muhammad, إلا نوحي إليه, illa sitso mwereya wahyi ukaya, أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Sitso mwambiya ukaya bo mtrume wewe raupveha, djuwa uka kapvatsi Mnyezi Mungu yastahiki yaabudulwa, eka tsi ndaye waye Mnyezi Mungu, haizo bo mtrume ndawe no umma hanyu, namniabudu. Idhani yapvo hena mtrume wontsi ngutso amini uka Mnyezi Mungu ye mdzima. Ye mdzima. وقالوا, Waarabu wa Maka wamba, اتخذ الرحمن ولدا, wamba uka Mnyezi Mungu hafanya mwana, ani ngena mwana. Wanazioni wa tafsiri ngwamba ukaya, هم حي من خزاعة. Wo mna ikundi wa mraya wa kabila ya doparwa Khuzaa, wamba indri, قالوا الملائكة بنات الله. Wamba uka ye malaika wao ndo wana wanawashe wa Mnyezi Mungu. Ani Mnyezi Mungu hakauzaya hatsoza wanawashe, na pvo wowo ika wazaliwa mwanamshe wakaudo mrenda. Wakahumu hata wadoli he harusi ha wanawashe. Ye harusi yaka Maka, eka mndru azalwa wanashe wararu, mndru urenge mdzima, hende hatsimbi ngama hamdzihina mo. Hata Sayyidina Omar, hawahali he harusi. Sayyidina Omar ibn al-Khattab, hende hakaudzihewa hena mo, basi hakana ndevu. Sayyidina Omar hakana ndevu. Apvo yakautsimba, wola mwana udzihwa haono mbaba hawe le gaba la mdja undevuni, haono hama mbaba katsudjisa, apvo alone le gaba ho ndevuni, hende hamsekuwa ili yake waturu. Kadja hundra irumbi. Yarantse mwana yamsekwa indevu. Sha ndizo haumudomo, hamdzihi. Ye waye apvo yasilimu kadjarabiazo. Hazamba. Tayib. Idhan, enyi ngamwandzo ke Mnyezi Mungu wano wahe wanawashe. Sha nyi mwezaliwao, nyi utabiha ze roho. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. Eka mndru herwa uzade katsudjila ho zadeni ba uzalwa mwanamshe, ye uka uhe rangi harende hamudu no haka mweu. He aibu yadjihundra niyo nanda pvo yazaliwa mwanamshe. أيمسكه على هون, ye ngudjo mlela djaparwa na aibu, أم يدسه في التراب, au yende yamdzihe na kabula, yamdzihe okafuni. Halafu watru leo wari, ngwandzo eke ngwadailiwao haki. Pvanu ngono wa, pvami uyengwa, no wanashe wa Komori. Pvami udjwambe heli. Kapvatsi ya mwandzana na Mnyezi Mungu. Au na mnabiye. Ingapvo yanika mwanamshe haki raha na Mnyezi Mungu. الجنة تحت أقدام من؟ Embepvo ngiyo ntsini mwe mahararo yaho wadzadze, yamba Mtrume. Yapvo hawandza au kadjawandza? Pvadja swahaba uha Mtrume, hadja hamba ukaya, ya Rasulallahi, ye ndopvi ulona haki nkuu hosoni mwangu, harumwa owandzao waili mbaba na mdzadze. Mtrume hamba ndo mdzadze haho. Harudi hamba baada mdzadze hangu ndo, hamba mdzadze haho. Ye baada mdzadze hangu nkado ya pvili, ye ndo mdzadze haho. Izo nkado ndraru, ye baada yapvo shukuru ike mbaba. Mana randzi idja nde nkado ya nne, ya utsi mashukuru. Shukuru ike mbaba. Oke sha mbaba yendi tsi ndo utsaha hela payi. Ndiyo bayi ndo tsotsaha hela payi. Mdzadze yeka na mfano. Haya, nanena yafwaniye, apvo azingamanyiha. Eni yafwani mdzadze, apvo azingamanyiha. Mnyezi Mungu nawaeshi muda mwindji, amin ya rabbal alamin, wadzadze. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. Wamaka wasubuti wamba uka Mnyezi Mungu hadjilekeziza wana, tsi bahi yapvo walo wana, wanawashe. Yawo nde malaika yani, Mnyezi Mungu waye ngudjihaniyo ngwambo subhana. Hapvulihana na swifa mbungufu. Ne swifa mbungufu Mnyezi Mungu hadjipvwawo niyo ndo ukaya kena mwana. بل عباد مكرمون. Kinyume, isho Mnyezi Mungu yadjilekeziza, hadjilekeziza uka ngena warumwa watukufu na nde malaika. لا يسبقونه بالقول. Tsi bahi malaika wawo, kwana uparo subuti wambe mba ndrongo hosoni mwa Mnyezi Mungu, ra Mnyezi Mungu yedja wambiyo ukana mwambe. Idhan apvo malaika wo kwasubutu uliza ntsi, mpaka Mnyezi Mungu awambiye, wambe randzi. Eka kadja wambiya apvo kwana urongowa, وهم بأمره يعملون. Baada wo kwadjuhamba ra Mungu yedja waruhusu. Eka hesa wambiyo ukana mrende, wo ufanya izo Mnyezi Mungu yawambiya wafanye. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يعلم ما بين أيديهم. Mnyezi Mungu yeye udjuwo ezilo hosoni mwe malaika. Bal, yeye udjuwo ezilo hosoni mwe ziumbe zahe yaziumba zontsi piya. وما خلفهم, Mnyezi Mungu yeye udjuwo tsena ezilo udingoni mwe ziumbe yaziumba. ولا يشفعون إلا لمن ارتضى. Malaika wawo watukufu hosoni mwa Mnyezi Mungu, لا يشفعون, wo kwadjufanyiya mndru intervention, إلا لمن ارتضى, badi uwo Mnyezi Mungu alo radhi we afanyiliwayo ne malaika. Idhan apvo malaika kwana unandza mimi wanifanyiye shafaa, mpaka Mnyezi Mungu ike hawakubaliye wanifanyiyeyo eshafaa. وهم من خشيته مشفقون. Ne malaika wawo wo hura Mnyezi Mungu, au rambe ukaya, e malaika ya Mnyezi Mungu, wo wanyenyekevu hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada walo wanyenyekevu tsena, ngaridjo uhundra ukaya ngwaona swifa ya hindri, مشفقون، أي مرتعدون من خشية الله. Ngwaona urindrindra hosoni mwa Mnyezi Mungu he daraja yaho uhara, walo nuwo hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. ومن يقل منهم إني إله من دونه. Mdru wontsi udjo subuti hamba ukaya mi Mnyezi Mungu. Firauna hazamba. Firauna hazamba, tsi bahi tsina pvo yamba ye Mnyezi Mungu sha hari hamba ye nde mhuu, أنا ربكم الأعلى. أنا ربكم الأعلى, tsokiri hafu. Ewa kweli nge yapvo. Kana uparo hufa, sha bo Firauna beshwe hwende Farantsa nyumeni. La 1980. 1980. Wo ndo mwaha nafanye bac Libye. 1980, tsika vacances Farantsa, الذين كفروا. Ndjamba kahutsi Waislamu tsena ngapvo wema. Sha e uyo yentsi yo indri. الذين آمنوا أو الذين كفروا. Ehe, iyo nde ntsi ndiyo namba usha tsi ndo wandru uka pvapvo mtsidjo shanga. Ha? Taib, bahi tsika iho vacances, ila ndo wakati amweshele ila, ambese ila ndo wakati wa Mitterrand mfiki. Giscard. Almurad, ila 80. Hahaliwa ye tapis rouge. Ku président yakahudja, hahaliwa ye tapis rouge. Sha pvo yadja Farantsa itsongeza nga maprofesori wahu wasilimu. Wakahumfanyia ze visite, hata kafanya opération. Bahi wandru wa découvre uka ola hafu ha sababu madji. He iyo wa découvre iyo watamka, لا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ka Mnyezi Mungu wandzizo wandru kheri. Yo udjo biro ha Firauna. Kheri yo udjo ula Firauna dju. Wandru wasilimu ha sababu Firaun. Naam. Taib. Ntsishangaye. Eka pvatsi plongeur wa kifarantsa, wahe le jeshi kuu la baharini la Farantsa, yasilimu ha sababu ndapvo yenda undra, مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. Hende hawano djau he matso. He, horoho madjini, hatsohe yambe indri, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Pvatsu si razalwa niyo, ngarirontsiyo. Hata tsono mndru mkomori juzi, akahonesa uka hastaarabiha ba nge katolika pvaha. Ara wastaarabiha. Bosho. Si rabaki ngaridjo utosha. Wallahi. ومن يقل منهم إني إله من دونه, mndru wontsi udjo subuti. Sha heli yahamba. Edjo hamba uharumwa ye makafiri yalo Maka. E mndru udjo hamba إني إله, mi Mngu, من دونه, haurantse wa kweli Mnyezi Mngu Jalla Jalalu, فذلك نجزيه جهنم. E mndru uwo ngaridjo humlipva wo mshahara yadjo huhundra ndo mro wa Jahannam. وبئس الجزاء. Kapvatsi mshahara mwi, raha ne mndru udjo lipvwa mro, si ngariomba obo Mnyezi Mngu rilipve sha ndembe. Ya Allah. كذلك نجزي الظالمين. Iyo nde heli ridjo walipva ye madhalimu. والله سبحانه وتعالى أعلم.